Bonochi, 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 bonochi na nos hendenan. Nos ta ei pa un otro transmision anochi. Awe nos ta bai pa e partido, e ultimo partido ta trata di ekipo di Real Rincon y ekipo tanto pa ekipo di Flamingo. Nan dos ta bai enfrenta otro awe nochi y otro cos ta practicamente cla. E dos ekipo ta riba tereno. Um, himno wordo canta caba. Dus tur cos ta cla y nos a mira indicacion tambe di e arbitro. E arbitro awe nochi ta Wilsu, Arnold Wilsu ta dirigi e partida, ta wòrdu yudá pa Felipe Joffrey Angela i tambe Glenson Bernabela i na banda tin Reynold Mariana. Esei ta e parti arbitrahe den ekipo di pa dirigi e partida abenochi. Mester nan ke bala kuminsá lora i mester nan ke bala ta lorando nos a ban kuminsá mesora e ora ei pa pasa e ariba e alineashon di e dos ekiponan. Manera nos a sa semper nos tine nos no ta yel den volgorde dus ta tur hungadónan ku ta riba vèlt si pero no segun e alineashon. Pa ekipo di Flamingo ku awe dunga di kas nan tin Beckman. Beckman, nan tin Ruwendy Anthony, nan tin Leonard Clemencia, Jervin Coffey, Jodek Arrindell, Jermaine Weinster, David Blade, Ferson Reina, Fajan Mitchell y tambe Christopher Nicenia y Berjan Tico, Tico Emerenciana. Esei ta nan prome di Flamingo cu ta bay sali. Y mientras tanto esnan di Real Rincon tin Wendrickson, Wendelmar Martes, Rutger Today, Roel Frans, Richardson Frans, Nathan van Arnerman, Jemrick Santiago, Ronde, Felix van Haar, Fabio Herings, Arton Cecilia y Amir Winklaar. Esey ta esnan di Real Rincon cu ta bay sali defende nan mes awe. Ekipo di Rincon awe ta defende of ta sali tira pa Noord, anto mientras tanto cu Flamingo ta tira pa Zuid. E bala ta lorando, lorando kinan. Awe ekipo di Flamingo cu un portero nobo, Jordek Arindel. E bala mesora kinan pa ekipo di Real Rincon, ta pone Verhaar. Verhaar ke bala ta kapa, laga Fernando bay meimei, no tin niun hende kinan. Rechasá pa e defensa. E bala ta kai sega Jermin. Jermin kòrtiku, hungando pa Vleit. Un bon sliding akinan. Ora no. Todei ta den un slide akinan, pero refri ta mira loke nos no ta mira. Nos ta mira loke refri no ta mira. Bala ta sigui lora. Awor den poder di Koffie. Jervin Koffie. E ta un gele kòrtiku. Reina. Reina pa Vleit. Vleit pa Koffie. Koffie bek pa Vleit. Tokando nan dos. Koffie ta bala mas den defensa pa Anthony. Aki mes. Lora su port. Bin ku bo radio chikitu kualke kos pa bo skucha nos i tambe sigui informá di tur loke ku ta pasando den e partido entre Flamingo i Real Rincon. Wantá no momentonan aki mientras nan ta bai atendé ku Rutger Today. Un kaseta nobo ta transmishon akinan tambe mensen. Security. Bende bo aki Nos ta safe. Saludos tambe pa tur esnan ku ta sigui nos di kuminsá di islanan djafó di nos amigunan di Kòrsou. Komprondé pasashinan a bolbe kuminsá book, avionnan a kuminsá yega, kuminsá yena pa dia 28. Vários hende na kaminda for di Kòrsou, naturalmente for di nos bunita isla tambe di Aruba. I sigui bo sa Aruba tin bunita hende no? Aruba tin bunita hende? Sí. No ku Boneiru no tin ku Kòrsou tampoko no tin. Nos ta mira ku Rutger ta bahando tereno riba e kamia. Nos a spera ku ta nada grave. E ta mes ora e kambio ta bin p'e tambe pasobra nos mira Robert Frans ta bin drenta tereno. Sí, correcto. Un cambio di Gertrude enton ta drenta Robert Frans. El a cambia number tambe, normal e sa ke number 23 ei no. E un di fair play ta bay sigui. E bala den poder awor aki di Buchi. Buchi Franks, e portero di Real Rincon, ta duna na Robert. Robert ku a kabi drenta e partido ta dal un pase largu dilanti kinan buskando ta Van Hart. Van Hart ta laga e pasa bai seka Anthony ora ku tin. Handsbal? Tiro liber si pa Real e ta antes bisé. No, esaki ta esaki tampoko mi no comprende awor esaki. Ami no mir'é. Sa ku abo a mir'é. Tampoko. Tiro liber en todo caso pa ekipo di Real Rincon. Robert Frans tras e bala. El a kabi drenta partido. El a di E ta wòrdu kòrtá mesora butá pa Santiago. Se ta yam'e Santiago un kruse, e bala ta rechasá kinan pa Franson Reina. E bala ta bounce kai e ta sali na banda ora tin un saki di banda pa ekipo di Real saka mesora. Dominá kinan pa Arton. Si. Es bala kinan saki si bo mira Ryan. E saki si ta ta un es bala, es bala ta kai dal mas di bek man. Exacto. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Fabio ta esun ku ta por enkargá di esaki. Fabio li. Eric. 99. Atenshon. Nos a gana nuebe minüt. E tiro por ta di peliger. E tiro ta bin, e ta dal den Reina, e ta kai bou mes bek, e ta loré, a risibi un tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. E partido sero sero te ainda. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Atenshon, e cruce ta bin un hende. E bala ta bai tene pina di Santiago na otro banda. Tu bol bin un cruce. Domina kinan pa Rondo. Mucho bon. Ta kai pa Reina. Rechasa. Ta kai seka Fabio. Fabio con tiro. Ta dal den parte defensivo di equipo di Flamingo. Pero e bala ta bai seka Robert Franks den su pianan. E ta bria mas a banda. Bonita Arton Sicilia. Ora cu tin un foul akinan di Arton riba Tico. Tiro libre pa ekipo di Flamingo. Anthony ta esun enkargá di wes esaki. E dal e bala duru, largu dilanti. E bala ta wòrdu kabesá pa Germain. Reina ta logra den bala den tereno. E tira bo Frans, e kita bunita bay lag'é. Saliendo awor ekipo di Flamingo, pero no muchu bon pasobra bala ta wòrdu kòrtá. Awor ta Santiago ke bala den su poder parti mei mei. Ora ke ta kita bay laga Papi Senia, ora Papi Senia ta bend'é awor tin un foul akinan. Bala mesora saka akinan pa Robert, Robert pa Roel. Frans pa Frans, ora tin un otro un foul akinan den ekipo. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Riba ekipo di Real Rincon tras e bala sura Robert Frans. E porta di peligroso di dor cabesador cu nan tin. Si, si, si. Si. Si kere ta un bon momento na boso. E tera, tera ta stroba wowo. Si, si, si. Ami sinta aki na mes ke tera ta bai pasa di mi lomba bai dilanti e koe ta stroba mi. Imagina bo esnan ku ta kara pe. E publico ku kara pe. Si. E tiro libre wòrdu kobrá di nobo. Robert. Robert ta dal e mal, e ta kai seka Jermaine. Jermaine tambe ta domina e mal, e ta kai seka Santiago. Jembrek Santiago. E ta bin ku e kruse, Eric ta kabesa bala, he e por poko kinan. Van Hart ta resibi e bala, pero pap ta sali mas dilanti buskando Reina. Reina ta domina, e tin Winklar, e ta kit'el e muchu bon. Saliendo awor ta ekipo di Atletico Flamingo pa medio di Vleit. Vleit ta kambia e bala kompleto buskando kinan ta level, pero e no ta logra tene e bala den tereno di un sake di banda pa ekipo di Real. Saka mesora pa ronda. Ronda ke bala su poder, e ta avansa, e ta buska modo di kita bela hungador den e kòrtiku. Mas meimei, awor ta Amir Winklar, e ta lòp e bala bunita buskando aki nan ta Felix. Pero bala bai den portero Arindel. So lubida mes ku bòrta na bida. E bala saka, e ta kai den portero aki di Winster, Jermaine Winster. E ta bira bai mas patras, e duna na Papa, Papa Isenia. E ta un mas meimei pa Beckman, a saliendo awor di ekipo di Atletico Flamingo armando un plan di atake. Bayendo den un banda atake nan kitando bon ta level ta bay mas meimei pero bala ta wòrdu bon kòrta akinan pa Wewe. Wewe duna e na Amir saliendo awor di ekipo di Real den un plan di atake. E bala ta mucho kòrtiku ora ku infrakshon riba Arton Cecilia. Tiro liber. E publico ta gana si Ryan. Si, mi ta kere esaki ta un wega decisivo tambe. Ku ta di sumamente importansia paso ambos ekiponan aki por kai den final ainda. Bala ta rondó. Pero mester trando ku awor aki Fabio ta bin ku un kruse, e bala ta sali, portero sali malu, tiro ta bini! No! No! No pasó nada! Roel, Roel, Roel. Bo a drumi abou einan kaba ruman. E koe ta gewoon trankilisá bala. Bo por hasta dominé awor, yo no ke fucha. Dominé, kana drenta ke koe den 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 gol gewoon. Bai bala, ki bai bala nechi tira no. Ke fucha hombo. Bon oportunidat aki nan. Awor tur dos ekipo tin oportunidat. Flamingo a un, Real a un, pero e partido ta sero sero. Ora ku Robo Franson ke bala mas patras pa su portero Buchi. Buchi komo sea ta dale dilanti. Robo ta domina, ta bai ele pa Santiago. Santiago ta bala muchu dilanti, pero ta wòrdu pèrdè akinan ku Papi Senia. Papi Senia tin Amir riba dje. E ta buska modo di bai laga hungador, pero ku tin un Robo ta drenta. Awor ta Santiago ta risibí. Santiago ke bala den su poder, avansando mas mei mei, bon pa Felix. Felix ta buska mon ora kinan, ora ku Arton no a sigui kore. No a komprendé hungada. Saki di banda. Jurgen Koffie ta esun ku ta enkargá di bes esaki. E ta saki e mes ora duna ah, Bergman. Bergman tin Felix riba dje. Ta kita bai laga un. Mas dilanti ta perde ku Rowan. Rowan pa Papa ora bala ta dal aki na ora tin. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. E ta bai wòrdu saka mes ora pa Yamrek Santiago. Sí, pero mi ta kere e nan e e man na kurpa, mi ta kere te motibu mi ta kere ku nan no a kanta e handsbal. E bala saka mesora te den area penal, e bala ta kai seka Ronda, Ronda ta domina, e tin ku tira, no, e ta kaba e laga Beckman, Beckman ta kita bala for Jessa, Lena awor den plan di atake pa Frejen, Frejen, Frejen den plan di atake, atenshon, entra kontra golpe di Flamingo, e ta bai laga un bunita, e ta pasa un bala bon pa pa Reina, Reina ke bala, Reina su solo tira! Buchi un bia mas Ryan, buchi un bia mas den salvacion pa salba ekipo di Real Rincon aki nan. Sa esei mi ta sinti. Bo por bisa kiko ta ku bo ke di Farson, Farson semper ta kore den buraku den momento korekto. E tin e dos oportunidatnan mas klave pa Flamingo awe ku sigur sigur ta buchi mester a trese salbashon si no ta gol. E tiro di skina saka mesora, e bala ta wòrdu rechasá akinan, e ta kai seka Ronda. Ronda den un plan di atake, ta saliendo duru dilanti, ta duna Arton Sicilia. Arton Sicilia ta dominá, e tin Papa Isenia riba dje, ta buska modo ki ta bai laga Papa Isenia, ta bai bèk mas meimei, avansando awor ta ekipo di Real Rincon ora ku tin un infrakshon kometé akinan. Nos ta hungando ya kaba diesinku minüt dje promé tempu, sero sero e partido, bon públiko sigur sigur. Tiro liber. Eduardo saca web tiene los poderes de Robert Franks. Robert Franks mas mei pa Amir. Amir ven klaar. Eton ele pa Santiago. Jamlek Santiago. Mas mei mei di terreno eton ele na Nathan. Sacando. Eta bai laga un, bai laga dos. Abriendo mas na banda pa Ronde. Ronde. Ronde tin un jugador riba dje, Clemencia. Ta busca modo di bai laga Clemencia. Awor ta bin ke cruce. No, ta slide, ta bini den bashi. E tin dos hungador, ta bai bek patras ora tin saki di mano. Nos mira e Jurgen ta hisa man busca Leisman. Bueno, el a kere ke bala sali, pero e bala no a sali. E bala no di Felix, ta bringa ele ku Beckman ora ku tin infrakshon akinan di Felix. Tiro liber pa ekipo di Flamingo. 0-0 partido. Anthony ta tras e bala. Dale bala duru dilanti sin ningun direkshon i un saki di banda pa ekipo di Real. Saka mesora pa Amir. E duna na Wewe. Martes ke bala, e duna na Robert Frans. Robert Frans ke bala den su poder. E ta sakara buskando un kompañero. E ta bai bek pa Wewe, korekto. Wewe partiro parti meimei dje tereno avansando. E ta bay mas na banda pa Amir. Eh, no, Fabio, esaki ta Fabio. Fabio ta duna e bala kortiku na Felix. Felix ta perde ora ku tin rechaso akinan di Clemencia. Ta bira un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Pero ahora si pa Fabio, nos mira ku anochi trobe Fabio bole bin riba half. Si. Di dos wega ke ta bin gana na e posishon ei. Anto ta dunando resultado. Defensivo si, pero e e kondishon pa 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 como e pa overlap no ta ainda meskos ku aki banda bo tin Santiago. Ok. Pero mi ta kere esei tampoco no ta su posishon mi ta kere pero ya kaminda Bo tin ku adaptá bo si bo mes tin ku si. adaptá bo mes kustumá kuné. Si si ta sigur. E tin ku bira un parti di focus ku tur e konai anto. Por ta tur esnan ta trese peso. Mester ta dun un tiro libre pa ekipo di Atletico Flamingo. Sin ku bisa un wega tog basta basta wantá di tur dos banda. Bo ta mira ku un ta mas superior ku otro sigur sigur si. E bala ta bounce. Atencion di peliger Jermaine Weinster. E ta bin ku un kruse pero Amir ta einan trankil pa trese salbashon pa ekipo di Real. E tin un kende na Fabio. Fabio ku un pase largu aki nan buskando ta Arton Sicilia. E bala ta kai nan. Arton Sicilia ta risibí e tòk. E tin Anthony den su lomba. Ora e cosa ta push'é. E ta wòrdu. E bala no tabata ketu. E bala tabata den moveshon manera nan ta bisa. Amir. Amir ta bele pa Santiago. Santiago ke bala su botera ta subi un kruse. Felix tin su kabes pero bala ta kai pa Jervin Coffee. Jervin Coffee ta lope duro dilanti pero na banda. Einan a un ta un costumber cu bo ta bisa cu Felix dere banda. No, no, no. Felix un delantero cu bo bo duna e chance no. Bo duna e chance e ta e ta causa un dolo. Kabesa aki nan pa Vicente, duna na Winster, back pa Papa, saliendo awor ekipo di Flamingo pa Frejen. Frejen ta ricibi e bala, tin Fabio riba dje, bo mira ke ta hasi ku Fabio, ta buta mira ka Fabio, no, bon aki nan Fabio tin kapia pero saki di banda pa ekipo. Di Flamingo. Nos ta yegando 20 minuut. Saki di banda ta saka mesora. Jermaine ta domina. Recha saki nan pa Fabio buscando da ronde. Pero bala ta lora lora ta sali na banda. Un otro saki di banda. Awor aki den territorio di ekipo di Atletico Flamingo. Clemencia ta segundo BSC. E duna na Anthony mesora den parte defensivo. Tocando awor pa Benjar Tico Tico Emerenciana. E ta duna na Kofi, Jevin Kofi, e ta lei mas dilanti, buskando ta Fenso Reina. Fenso Reina ta domina, e tin Santiago riba dje, ta perde bala ku Santiago, mesantando ku Sa ki manda pa ekipo di Santiago? Ekipo di Real Rincon. Esaki a mester era kortiku. No bon dominá pasobra Jervin Coffee ta pasa kita bunita, ta bai laga un teniendo e bala, e ta lei mas patras awor kita Robert ta risibí, e ta yama tanki, hisando kara, ta yamando kompañero, e duna na Wewe mes kòrtiku, Wewe tin frechi riba dje, ta bai pa Fabio, Fabio ta risibí, e kruse tin ku bini pa pa Felix, ora ku Anthony ta trese salbashon, e ta duna e kòrtiku pa Papi Senia, Papi na sali peliger, e ta duna na Jermain, Jermain, Jermain tin dos hungador riba dje, brinkando ketu bai Jermain, ora ku tin infrakshon akinan, korekto. A mira kue Jermain tene gewoon. Yegando 22 minuut. Nan a saka kortiku pa Papi Senia. Papi Senia ke bala su poder, e ta bele pa Reina. Franson Reina, e tin Santiago riba dje, ta perde bala, bala ta kai seka Papi Senia. E tin Arton Sicilia, e ta duna na Reina. Reina, bunita, un gano bek pa Papi Senia. Papi Senia ta but kita bai laga Santiago, e cruce ta bin, bala ta dal den Robert, ta bira un tiro di skina. Esaki ta di tres tiro di skina kaba pa ekipo di Atletico Flamingo. Tiro di skina pa ekipo di Atletico Flamingo. Awor si nos yega 22, e dos patonan den riu. Reina ta esun ku ta bes esaki. Tiro di skina. Nos tocando 22 minutos. Tiro ta bin. Cabeza! No pasó nada. Ora ku Beckman ta bai alto e kop, pero no ta logra conecta e bala bon. E bala ta bon conecta, pero ta pasa na banda dje poste di Buchi. Saki di gol. E ta saka kòrtiku pa Robert Frans. Robert Frans un gele mas meimei. Awor ta Wèwè. Wèwè ta risibí e bala, ta dal mas meimei buskando ta Arton Sicilia. Arton Sicilia ta dominá e tin Papi Sena riba dje. Santiago ta risibí, e tin ku dominá e bala pero no ta logra dominá e bala den tereno. Sa ki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo? Jurgen Koffie ta besi e duna na Beckman. Beckman tin a mira, e duna el a Vleit. Vleit ke bala, e ta bia mas na banda buscando ta Clemencia. Clemencia den su territorio, e duna na Frejen. Frejen cu un tokencito, bala ta dal cay bek mes, ta bay li laga Fabio Bonita. E duna el mas na banda ki nana saliendo pa medio di Wenster, ora cu rechazo ta bini aki nan di Robert Franks pa trece salbacion dje ekipo. Ta bira otro tiro di skina atrobe a favor di ekipo di Atletico Flamingo. Sero sero partido. Momentonan ki te ekipo di Atletico Flamingo ta bibando mas riba e teritorio e ultimo sinku minutonan di e ekipo di e wega di e teritorio di Real. E cruce ta bin haltu. Cabeza. E ta kai den man dje portero Bucci. Ora tin discusion akinan entre Beckman. E bala saca mesora cortico. Wea ke bala su poder. Wea Martes. E ta busca ken e duna. E duna Fabio. Bala sali awo. Mi ta Joffrey menos esa bandera. Joffrey para na linha menos esa banderina. No público esa bandera. Saque di banda pa equipo di Flamingo. No, saque di banda of ta tiro liber? Ah, tiro liber liber de? Ah, no, pungada, pungada bruto, algo peligroso. No, segun mi bala dal den su man. Ah, ok. Handsbal. E bala ta saca. Niun hende no ta logra conecta ke bala, bala ta lora y ta keda den tereno te ainda. Rowell dale duro dilanti. Buscando ta Arton, pero bala ta bounce kai cerca Anthony. Anthony ta lag'e pa Papa, Papa duna na Vleit. Vleit ke bala den su poder duna na Beckman. Beckman bak pa Vleit. Papa y Sene ta lope bunita buscando kinan combinacion, pero bala ta kai te den man de portero Pucci. E ta sake mesora. Tiro liber. Kiko bo ta pensa di un di radio? No, e ta klop. Di kon ki ta pasa atrobe, Vlijt no tin akto di parti di esei. E ta bezig ta bai yendo riba un adó ku tin bala i lokual ku e free kick ta kai bai dje away ta obstruction. E ta bira un obstruction di Roel na momento ku en por a yuda si no, esei mi ta garantisa bo away pasobra e no a skepa malu. Pero e no ta kita afó, sí, e no ta kita afó ke ta keda un obstruction, sí. Anto e ta un tiro liber di peligroso. Tras e bala su mira Papi Senia. Cuatro homber den e barrera. No, tres. E tiro ta bin. Sí, ta te pafó e stadion. Haltu, largu, leu, ke afuchi ta bisa mi ku e bai kai te den Kunuki Boys, sí. Kunuki Boys, sí. Tin porco cu tin porco cu cabrito ahí dentro que bale hoy. Sí, mi tambe di tende cu nan ta mate porco enton. Ma nan ta na soño. Awe nos ta tende na banki, bo ta tende stem di Reiniger Payo Gulu pa ekipo di Real Rincon. E ta anima y lanta para y guia ekipo di Real Rincon awe nochi. E bala sa kaba buchi largu ora ku tin un infrakshon akinan. Korekto. Beckman ta pusha Arton den su lomba ora ta bira un tiro libre ekipo di Real Rincon. E bala saka mesora kòrtiku pa Amir. Amir ta drai bai bèk den parti defensa ta duna na Wewe. Wewe ta abri bala pa kòrtiku nan pa Robert. Robert pa Nathan. Nathan ke bala den su poder avansando buskando un kompañero. Ta bai mas meimei. Robert. Robert no ta dal bon pase. Bala ta ròlu rechasá kinan pa Jervin Coffie. Robert ta domina den Amatanki. Don e kòrtiku. E ta kai bèk pa Robert. Awor ta Robert saliendo awor. Bay awor ta ekipo di Real Rincon. Saliendo mas pa atras pa Robert. Robert ke bala, ta kap Freidgen, bay laga Freidgen. E tin otro hungador ta kap bunita, un mas. Awor ta Nathan. Ora ku tin infractie. Tiro liber, e ta wòrdu saká mesora pa Arton Cecilia ta risibé dun'é na wèwè. Robert ta inventando partinan di sport pa toca futbol cu ne. E ta dun'é na wèwè, wèwè ta pa Amir. Amir e sirkulo sentral, e ta abre bala te na banda butando ta Ronde. Ronde, Ronde ke bala, e ta kap, bunita. E tin ku bin mas pa mei, e dun'é na Amir Winklar. Amir Winklar ta bai bèk, e ta kap mei, tin Beckman riba dje. Beckman ta hinka pia pero bala ta bai ter serka Arton Cecilia. Ator Cecilia ta habre wega completo. Pero no tin comunicacion aki nan. Frey ta pasa kita bala, pero bala bai laga Frey, Frey Robert ta kita ese salvacion. Saliendo awor, buen klaar. E tin Beckman, abriendo awor pa Jemrick Santiago. Santiago ke bala ta dale den parti curpa di Coffee. Bala ta bons kai nan. Awor ta Santiago ke bala, ta bien mas mei, no mucho bon pasobra Amir. Ora tin infraccion aki nan. Infraccion pa ekipo di Atletico Flamingo. E bala ta wòrdu saká largu buskando e kinan ta Reina pero e bala ta muchu duru pasobra e bala ta lora sali na liña na banda. Saki di banda pa ekipo di Real. Bala saka kòrtiku bo ta buchi tene bala su poder ta rechas'é duru dilanti. Dominá ku pecho kinan di papa e tin Felix riba dje ta kita bai laga Felix. Papa i Senia e tin e bala den su poder e ta bai laga Amir tambe saliendo e bala ta wòrdu bon kòrtá e ta kai bèk serka Jermaine Winster atenshon e tin Nathan riba dje ta drentando den área penal e ta kap e ta bin e krus e ta bin e bala ta kai no tin yu wende kinan Beckman Beckman ke bala den su poder e ta bin mas patras dunando Papa i Senia Papi Senia ta bay bek pa Beckman. Beckman ke bala, e tin Rowan riba dje. Ken e duna? E duna ke mas mei pa Freidje. Freidje ta kita bay laga Santiago? No, pero bala ta kai seka Mira. Mira ta dale ku ta kai nan seka Papi Senia. Rechasa bon duro dilanti kinan bala ta seka e portero Arindel ku ta ni. Arindel ta duna na Tico. Awor ta Kofi ke bala den su poder. E duna na Freidjen. Freidjen, Freidjen ke bala, e ta kaba e bek buskando ta kofi. Pero e tin Santiago duro riba dje, ta kita bai laga Santiago, no, Santiago ta e ketu bai. Atenshon, e ta bai laga Santiago, e ta bisa ku kruse! E bala ta kai cerca Jermaine, Jermaine ta bin mas pa tras, yu hende, e bala ta kai kinan cerca Arton Cecilia di un bres duro kinan. E bala den poder di Flamingo ketu bai. Atenshon, ora ku Jermaine no ta logra tene bala den tereno, bala ta bira un saki di banda pa ekipo di Flamingo, di Real, sorry. Saki di banda pa Real. Ora ku Clemencia ta pusha Ronald trae su lombo ta bira un infraccion. Ta mira ku ekipo di Flamingo apesar ku por a haña su kastigunan, nan a bin awe ku un tim tòg hopi determiná pa asina ki purba saka tòg e máksimo for di e partido aki. I te ainda nan ta dunando e ekipo di Real Rincon dolor di kabes, sigur sigur. Un empate ta No, kumini un ken? empate no ta kumini Real Rincon. Ok. Ronde. Ronde ta kita inteligente pa e laga un. E ta pasando pa e mei di dos, pero akinan ta wòrdu kita, bala ta wòrdu kita pa Vleit. Ora ku tin un infrakshon kometé kontra Vleit. Tiro liber den teritorio di ekipo di Flamingo mes, Papa ta hasié largu dilanti, muchu duru pasobra bala ta bai kai te den gobi dje portero Buchi. E ta duna na Robert. Robert ku un pase no muchu bon, e ta kai nan pa Freidjen, Freidjen pa Wenster. Atenshon, e ta bai bek, Freidjen, Freidjen ta bele bon buskando kinan ta reina, ora ku Fabio tin ke pia inteligente pa deswe kos. Awor den kontragolpe ekipo di Real, bala ta kai pa Ro, Ekipo bira peligroso. Roel Frans, Roel Frans a be bon pa Felix, Felix tin kofi riba dje, Felix, Felix ke bala. Felix e duna na Robert. Robert ta bin un kruse. Niun hende. E bala ta rechasá ta kai este pecho di Beckman. Beckman ta lope bunita buscando Jermaine pero. Muchu duru. Si por ta Jermaine di antes. Awor aki bo tin ku tene un tiki mas poko poko prome ke yega ora yega esei. Of un den su pia. Si. Anto papiando ku den pia tin un infrakshon aki nan pasobra nan ta to tumba ronda. Infrakshon pa ekipo di Real Rincon. E publico a yega si Ryan, e publico a yega. Si kere sabiendo e wega ku tin awe e e e e preshon pa e desishon. Hendenan ke bin wak. E bala saka malu. Domina pa Pape ta kap. E done na na Vleit. Vleit ta hisa pila ke sigui mes ke bala. Papi Senia. E ta ben completamente otro banda buscando kila ta Frejen. Frejen ke bala ta lop mas dilanti buscando ta Vleit. Vleiting. Robert ora ku refri bisa no. Nada no a pasa. E bala ta keda den tereno. Frejen. Frejen ta bin mas na banda done na Papi Senia. Papi Senia ta domina e tin Beckman. E dun e kortiku ku Beckman. Beckman. Beckman ke bala ketu bai bringando. E tin Santiago. Awor ta Jervin Coffee ta pasa e ta kita e ta yama danki. E cruise tin ku bin. E cruise ta bin pero e ta dale den Nathan. Bunita akinan. Awo si. Maximo! Awo si, esei si pa wak e kla kla. Pena Maximo! E guy ku yama Fragile High Level ei no yavi, e ta duna bo doloi kabes si bo dun'é un mitar chèns. E kos ku el a bai dal robot ei. Sombrero. Ta di Brazil. Si. Na Brazil nan lo bisa bo hole. Hopi duru e lo a pasa bai. E lo ta ta mundu te gol tambe si. Robot tambe ta drenta, sorry pa bisa, sin pia, sin kabes, mane, mane ku e mi Ora bo corta un galiña su cabeza y ta sali na careda cu ora bin Yega gewoon para patras di un adoinan trankil. Pena maximo pa ekipo di Real, no, Atlet, sorry, Atletico Flamingo. Awor nos a mira Freiji na cu e bala. Esaki ta e banda di gol caminda nan ta bisa. Como bo bora buchi. Abo no bola ri. Anto cuanto hende den publico awor ta. Ami no sa, bo a mira. Ful e banki di Real Rincon awor sigur sigur. Pena maximo pa ekipo di Atletico Flamingo. Fraser bala. Wilson ta fluit. E tiro ta bin. Gol! Gol! Gol di Atletico Flamingo! Ami ta bisa bo un kos, si bet tres seis sinku ki konei tur e kos ai ta tin bet hende we hopi hende ta bisa sundrando awor ki pasobra esaki ta sigur sigur lokual ku yun hende un verwacht ku awe nochi e prome gol lo ta ta pertenese na ekipo di Flamingo. Oral despues di tur lokual ku tin ta sosode kos ta bai rònt En prinsipio kaminda bo ta mira ku ekipo di Flamingo ku sinku hungadó ku haña straf. E bala ta saka mesora, bala di sigui lora. Awor ekipo di Flamingo ta riba ku skor di un pa nada. Laga nos a mira kon interesante partido di bira awor. Robert Frans e ta duna na Wèwè. Wèwè duna na Anton ora ku tin un infrakshon akinan. Ok. Refi ta mira, nos ta mira, nos mira loke refi ta mira. Esei te. E mara saka mesora pa Wèwè. Wèwè duna na Fabio. Fabio tin ronde. E ta kita bai ora ku drentando akinan Winston ta kita bala VJ ora si. Esaki ta bon, paso e refri a puro modo di wak si e por saka voordeel fen dje, pero mi ta kere einan Beckman mes no ta ke e voordeel, pasobra mi ta kere e doló na su pia ta ta mas importante hoy ku sigui hunga bala. Tin bia ami ta komprende esei, pasobra tin bia bo sa e voordeel por bin, pero. E doló na bo pia, bo bo ke un rato e sosiego pa e. Anto si bo ta gana tambe ta Sí. rust bo dun buska. E bala saka pa Papi Sene ta dale duru dilanti si un direkshon pasobra ta bira un. Dos tres bia kaba Papi Sene ta saka e e e tiro liber nan asina ei sin destinashon. Wanneer ban dilanti bo wak ku nos por kore tras e bala numa, wèl si bo dale riba farso ami ta garantisa bo ke ta bai kore pero mei mei tereno Jermaine bo mester dun'e den pia. Korekto. E bala saka pa Amir, Amir ta buska mas dilanti pa Felix, ora ku tin un infrakshon akinan di Tico riba Felix. Tiro liber pa ekipo di Real, Arton ta siye ta dale den kurpa di Beckman. E bala ta kai serka Nathan. Awor ta Amir ta risibí. E bala ta kai den poder di ekipo di Atletico Flamingo pa mira di Reina. Nan ta sali mas na banda, tokando awor den plan di atake. Mas dilanti awor ta Reina ta risibí. Reina ke bala. E tunga pa Awor ta Papi Senia. Papi Senia dun'e mas na banda buskando ta Koffie. Nathan van Arneman ta drumi abou pa ekipo di Real Rincon. Tanto nos tin nos nos analista kinan ke avuche, ke avuche kon ta ke wega tur esten. Kiko ta bo eigenlijk pensamento over de echo ku Real tog ta hungando hopi riba nan teritorio bek dunando oportunidad na e ekipo di Flamingo hunga bala? Ey. Hende ki ke avuche ta bisa ku e manera ke ta. Real ta tene nan e bala muchu den pia, muchu wega individual, nan mester laga e bala bai pa asina ki nan por hunga bala. Kuantu aña bo tin ke avuche? 12. Un mucha homber di 12 aña pará banda di mi aki ta papia lokual ku ami por a bis'é mas mihó. E bèrdat ta e pasenan di Real no ta yega, nan no ta logra konektá di un pa ku otro. Ami yegi bisa e kos ei kaba. E motor mei mei. Si bo desmalanta si bo desmentalisá si bo si bo kita esei sigui e kos ta bira un problema. Korekto. Pa ami papo papo no tei mi no sa mes ku Leisa ta sinta riba banki pero esei ta sigur sigur e dos motornan ku sigur Real Rincon a drai i ku e hopi kampion riba nan dos nòmber. Un gana di free play ta wòrdu hasi, e bala ta wòrdu saka Vleet, Vleet ta pa Beckman. Beckman ta abri bala mas patras den parti defensivo ekipo di Atletico Flamingo. Nan ta riba ku skor di un pa nada. Gol anota pa Frazier pa medio di un pena maximo. E bala no muchu bon, e ta wòrdu gana akinan pa Felix. Felix ora ku Papi Sene ta drenta ku un infrakshon i prome karchi el ta kai. Karchi el pa Papi Senia. Anto einan mi ta kere Papi Senia mester a pone mas atenshon sigui. Paso esaki den ekipo di Real Rincon souiso tin un tres kuater dòkternan di tiro liber, apesar di e tres kuater dòkternan di tiro liber ku tin nan, awor ei Felix mes a hasi o kometé un fout kaba di pasa e bala malu. Ke men, eigenlik awei ora Papa a kometé e tiro e e infrakshon einan, Flamingo tabata da den bal bezit. Tiro liber di peligroso, nos a mira tras e bala tin Fabio ku Amir. Anto tur dos a bira peligroso, boso kora bon, Fabio pia links, Amir pia rechts. Pero mi sintimentu ta bisa mi ku esaki ta bira Fabio. Pero ban wak. Anke Avuche si sa ta ken kaba, Avuche ta wak e training no, e di ku mi ta Amir. Atenshon! E partido un pa nada pa Flamingo. Amir, Amir ta bin ke tiro! Avuche ta wak e training nan, e guy ki ta mi analista ku mi tin mester di Real Rincon hombo. No pasó nada. Saki di golpe equipo di Atletico Flamingo. Arindel de segundo ben. No, sorry. Anthony. Sali bai unda. Nos jugando 42 minutos. Bala ta saca. Malo, você ta cai den pia di Nathan, pero Nathan ta perde cu Vleet. Vleet ta dale mas grande pa Frejen. Frejen ke bala, ta kap, bonita, buscando un compañero. E ta bin mas pa mei, buscando Beckman. Beckman, Beckman ta kap, bin riba su pia, ta bin cu tiro! Manzu! Esei ta Sponche! Beckman ta na suela. Djabièrnè kos a sigui tayo? No, mañan. Mañan? Tin tres wega. Mañan tin Vespo, Independiente, anto djabièrnè tin Uruguay Estrellas. Ah, e final, no? Sí, final di Copa FFA. Sí, bèrdat. Nos tin tres dia sigui ku ta bai tin futbòl akinan den Stadion Antonio Trinidad. Mañana nos tin es Vespo Independiente. Klopt. Komo Independiente tin un seis ota shete hungadó ku karchi. Keda ti mi por wak riba OO pa bo. Pero Independiente mitar ekipo un tei. Dos tanda tin kaba kontra Real ku tin. Si, anta wak segun mi bin un sinku ota seis mas aserka bro. Ok, mester papia mas duru. Satan nos a mira ku Beckman a lanta para bek. E partido ta wantá. Huh! Manera ku Beckman a lanta ei. E doló t'ei. Riba un área di fair play. Korekto, Buchi ta sigui lleva den su poder. E ta duna e kòrtiku kinan pa Frans. Ahí ta Robert Frans. Avansando. E ta bin ku un pase largo akinan, buskando akinan ta Felix. Pero wòrdu ta bala bon dominá. Felix ke bala ora ku Kofi ta hinka pia. Na tempo akinan pa trese salbashon pa ekipo di Atletico Flamingo. Nos ta hungando 44 minuut. Wardando riba e bòrchi bai laire pa nos sa ta kuantu minuut di extra time ta bai. Tiro di eskina. E tiro di eskina ta bai wòrdu hasi pa Santiago. Yamrek Santiago. E ta bin ke cruce buscando e pate. Barbala bai completamente over. E ta kai no Artan Arton no ta logra tene de bala den tereno bira un saki di banda. Sí, mi ta kere Ayrton tambe no tin ku desgustá ku e bala. Pasobra einan ta bèrdat un kòrner leu asina. Apesar ku e por a tene bala den siki, mi ta kere e echo ku tin bia mentalmente bo mester ta den e partido tambe. Korekto. E bala saka pa Clemencia, Clemencia ta lema asina na Germain. Germain ta domina ku pechu. E duna Beckman. Beckman ta bek riba tereno. Dun ele pa Vleit. Vleit aki ta bai laga Fabio. Pero bala ta kai awor aki serka e hungador di Real Rincon. Ta un infrakshon kontra di Ronda aki nan. Bala bou. Infrakshon kontra di Ronda. Fabio ta esun den enkargá di bes esaki. Nos ta mira ta bai tin seis minuut di extra time. E bala ta saká den e teritorio den e doel di Flamingo, rechasá bon pa e defensa, e bala ta kai serka Robert. Robert kòrtiku pa Wewe. Wewe ta bria mas na banda, buskando ekipo di Real Rincon e gol di empate. E ta duna na Felix. Felix, Felix ta bringando e bala ora kina ta bin infrakshon di Felix riba e hungador Tico. Arnold ta bisa bo punka un tiki brutu, mi amigo. Bo ta sinti e tenshon for di den públiko. Mi ta kere awe e wega aki di asina aki. Manera ke ta aki e lo bai keda te tenshon fo'i chawor aki te ora ke lastu pito zona. Pasobra esun ku pèrdè afó to. Eksakto. Bo bisa práktikamente, naturalmente bo tin e yamanda ku e chèns ta eksistí ku por tin un empate òf òf Vespa ta pèrdè, pero pa ami nos no ta bai kombersá over di e koi mes. E bala ta Bala sa. ta keda rondó si. Jermaine Winster. Jermaine Winster ke bala en su poder. Buscando compañero ken e duna ta be largo kinan buscando ta Frejen. Frejen no ta logra tene bala den tereno. Bala ta sali na linea final e ta bira un saque di gol pa ekipo di Real Rincon. Nos ta mira Anita Chiki para pa ekipo di Atletico Flamingo y Reiniger Payo Gulu para pa ekipo di Real Rincon. Esakinan tambe ta foi na training tambe bo ta mira e kaba asina ke afucha? Ah, ok. E bala den poder di Buchi, Buchi ta dun'e na Weber Martes. Avansando, Martes. E ta dun'e na Arton Sicilia. Arton Sicilia ta bele pa Fabio. Fabio pa Rondo. Rondo ta pia bunito lege bai. Awor ta kai aki nan. Sali en e kontra golpe. Rondo ke bala den su poder. Rondo. Rondo ke bala. E ta be pa tras pa Arton Sicilia. Arton ta kap. E ta bin ku un tiro! Anto esei ta e dificultad cu bo tin pa defende Ayrton Cecilia. Ora bo ta kere e ta haci e fake shot cu rechts, e ta kap bin riba e links, los un tiro violento, pero esaki riba gol. Saki di golpe ekipo di Flamingo. E ta wòrdu saká pa Papi Sene, ta dale duru dilanti den sirkulo sentral. Reina ta kabesá, pero ta kai serka Rowel. Rowel Frans. Rowel Frans ta dale den Jeffrey Coffie, ta dominé, ta keda bai. Rowel Frans riba dje, kòrtiku ta keda pa Freidjen. Freidjen ke bala, avansando, e ta avansando, e ta birando un tiki peligroso. E tin ora ku Robert ta hinka pia. Aceita un gada promé. Robert ta Robert ta kita e bala e limpi limpi, pero un gada promé bo sa kita pasa? Ami si ta di akuerdo ku e refri paso for di ora bo dal un ado mishi kuné un tiki ku bo ta kit'é fo'i balans einan ya kaba Freidje la pèrdè balans. Kumen la keda manera kore ka kore kabei gai pero te ora ku el a yega serka Robert e no ta ta tin e e balans mas ku e tabata tin promé. Tiro liber nos a mira ku e hungadó Freidje ta bai wòrdu atendé mesora. Pa su masajista di mañan Independiente ta bai enfrenta ekipo di Vespo. E ultimo partido si esei ta bira e ultimo partido di Kaya 4 y Decesivo. Ora nos a sa ta ken di esnan ku ta bai final. Pasobra kon ku bin bo wak e wak? Bo tin ku wak asina aki. Real Rincon awor aki ku kuater punto. Manera ku e wega ta awor aki, Flamingo ku seis punto. Pasobra e ta gana. Pero aya banda, Vespo tambe ku kuater punto. Atenshon! E tiru ta bin altu leu un bia mas di Papi Zenia. Half time Papa mester stel dos groef. Saki di gol pa ekipo di Real Rincon ku ta tras di skor di un pa nada. Nos hugando 49. Minuut i mei, faltando un minuut mas i mei di tempu regulamentar. No, tempu extra, anto mi seis minuut extra ku a bin riba e tempu regulamentar. Para saca einan pa Wewe, Wewe ta un mas na banda. Esaki ta Robert. Robert tocando mas pa mei pa Nathan. Nathan ta draai bonita pa mei di tres hungador. E duna na Robert Frans. Robert Frans un cortico pa Jamrick Santiago. Atacando equipo di Real Rincon. Buscando e gol di empate. Ora cu Nathan no ta domina bala mucho bon. E ta perde cu Freidje. Awor ta Papi Senia tocando. Saliendo den circulo central. Ora cu Amir ta yega e ta tres un salvacion. Pa keda ke bala e ta duna ele na Robert. Robert ta caba e laga Freidje. E duna na Santiago. E pase ta bin largo buscando ki nan ta Felix. Felix tambe ta riba e bala. E bala ta cay den e man dje portero Arindel aki nan. Y dos bia cu cu Felix ta pifia. Felix tambe no, e defensa di Flamingo den timing esaki ta di dos bia cu mi ta mira nan sigur sigur ta faya den timing pero cu e ekipo di Real Rincon no ta a bisa sin ke hasi uso di e e fout ku nan ta kometé. Pasobra nan Rowently Anthony e ta time e bala malu e ta saka pia, bala ta sigui bai lag'é. Saki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo. Jeffrey Coffee ta esun ta bes esaki. Ultimo secondonan. Jeffrey Coffee buscando un compañero ken e duna. E ta saki e cortico pa Vleet. Koffie. E dun e bek pa Papa. No, Beckman. Beckman ku Cruz ta dal e hungador di Real pero ta kai tok serka Reina. Reina ta domina. Ken e duna? E ta kap. E ta bai mas patras pa Papi Senia. Awor ta Jermaine Wingster. E ta kap riba su pia. Bayendo bek pafó. Ken e duna niun hende. E tin ronda riba dje. Ta kita kai su so. Nada no a pasa. Ref ta bisa. Ke bringando e bala ke tu bai Jermaine Winster e bala ta kai den su pia nan e tin ku bin bek e tin ku hasi un cruce e ta bin curpa si Joffrey ta hisa bandera. Pero liba biba di Flamingo e ta di peliger. Nan ta riba ku score kaba di un pa nada. Peliger si papa su schroefnan ta di stel. Por ta e un cruce si ta bin bon no. Si, esa, esa, si, ta un cu mester bin bon mester ta esaki sigui. Papa di papa Isenia por dale cu aki papa di hoki 90 te di dos pal. Papa Isenia tras e bala. Atencion. E ta bin cu e tiro. Esaki ta cortico. Na banda. Mientras tanto tempo a pasa, mi ta kere awor aki bala ta sali y petazo ta zona. E bala ta wòrdu saká mesora pa Buchi anto ora ku tin final dje promé 45 minüt. Mester tantu ku Ryan ta bai na bo instrukshon un resumen di tur loke ku a pasa den e promé 45 nan dje partido Atletico Flamingo ku skor di un pa nada. Nos tin ku bisa ku awe sigur sigur mi ta kere e gran sorpresa ta e skor ku ta wor aki na fabor di ekipo di Atletico Flamingo un pa sero pero no ta e skor so pero mas tantu e dominio riba e tereno tambe ku awe sigur sigur bo tin ku bisa despues ku wega kuminsa basta riba nivel di kada un ekipo di Flamingo a sa di domina riba e ekipo di Real Rincon sabiendo ku Flamingo awe sinku hungadó ménos ku haña straf. Pero esaki bo no ta mir'ele bèk riba tereno. Paco Real Rincon, mi ta kere awor ke ta half time e prome kos ke coachnan ta bai pensa kiko nan ta bai hasi pa trese kambio den medio kampo. Na e momentonan ke Real Rincon ta hunga di defensa pa delantero, bala na lado ku no ta bai. Mediocampo ta uitgeschakeld completamente, mientras tanto cu ekipo di Flamingo ta haña chance di cana subi riba e territorio di ekipo di Real Rincon. Mi ta kere nos a bay mira un di dos mitar sigur sigur diferente ne cu e resultado mane ke ta pone awor aki bo ta bisa cu Flamingo practicamente ta clasifica pa final, pero 45 minuut mas pa bay nos tin cu bisa cu Real Rincon Mester bai bin ku un kambio, anto nan ta e kampionnan ketu bai di Boneiru na e momentunan aki, ke men mi ta bisa bo kandela den pipa. Ambes aki e di dos mitar wak pa bo tei, pasobra nos tambe tei un ranka te final. Uitgeschakeld, maar bisa afgeschakeld, maar bisa net gelijk uitgeschakeld. Ah, oké. Ai, ai. Nochi bo nochi bo nochi bon bini di dos mitar di Atletico Flamingo versus ekipo di Real Rincon. Nos ta trece baba di dos mitar akinan cu ekipo di Atletico Flamingo ganando un pa cero gol marca na di 35 minuut pa medio di penalti pa Fregel. High level Michel. Nos ta bisa bo Mester e mester a bin cambio. Ma asina aki pa e di dos mitar y bo ta mira e cambio tambe. E cambio ta bin awe pa medio di Remian Yanga. Remian Yanga ta reemplaza. A ken Remian Yanga ta reemplaza? Aba riba de caba? No, ainda no. Rowell, anto ora bo ta haña bo, manera bo bisa bo ta haña bo ku Fabio ta bai kaminda e ta e kaminda di mas peligroso na liña. Bo ta haña bo ku Fabio ta haña chèns di bai na su lugá i Remian Yanga ta bini na e lugá di Fabio. Anto einan mi ta bisa bo Remian Yanga bai wak e si ta bai bira un hungadó ku ta overlap. Plan di atake aki aki, ay ay ay! Nan ta pidi akinan pa un tiro liber pero no ta hañ'é. Pero e pase di Ayrton Cicilia no ta konektá. Esaki ta lokual ku Gavucho a bisa nan, Drecha e pasenan pa mi. E bala saka largu. Awor ta wòrdu kòrtá un gando bon akinan. Jervin Correa logra saka la banda un saki di banda pa ekipo di Real Limon. Nan ta pa nada. Awor aki keda e ultimo 45 minütnan pa duna tur ku tin. Pa busca mas ke ta un empate. Atencion, bala ta cay cerca Felix. Felix no ta logra tene bala den tereno, bala ta lora. E ta sali na linea final ora tin un saki di gol pa ekipo di Flamingo cu ta riba score un pa nada. Un pa sero tin e presion ta keda riba ekipo di Flamingo mi ta haña. Dikon? Paso Real cu empate tin suficiente. Anto koe ta sibu doló si empate kai. 90 minuut, 92, ta kos ku a yegi pasa mi mes ku Uruguay. Den komi den shen minuut ta algu asina, dies minuut di extra time, Real a bin empatá riba mi. Dus e bala ta sigui lora trankil aki na Rincon. Ora ku e bala ta kai den pia di Fabio, Fabio ta dal mas dilanti buscando ta Arton Cecilia akinan. Ta sal ku un karchi gel pa Rowently Anthony. Rowently Anthony, from karchi gel pa Flamingo aki. Pero riba di peligroso. Ba mira ken ta tras e bala. Arnold ta bek e hungador bisa un hungador unda ta buta e bala. Si no, awo ora bip bip sende su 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 motor ruman ta hopi dificil bo aparento. Si bo ta lat asini ta di foul numa. Pero awo bo tin cu hunga mas trankilo cu un karchi gel. Si. Anto como laatste man e ta fafelu. Nos mira Santiago tambe ta ei. Santiago cu Fabio. Si no tera. Aki nan ta ke ta ke ami ta bisa Fabio atrobe. Fabio, Fabio ta bini ta dal den barera e ta kai bek cerca Santiago. Santiago ke bal na su poder e ta bini ku un cruce cabeza aki nan pa Clemencia. Cabeza un bia mas pa Papa. E bal ta kai cerca Robert. Robert Franks e ta dunel aki nan na Raymond Yanga. Raymond Yanga mas patras pa Wewe. Wewe Martes e ta duna su portero estelar Buchi Frans. Frans pa Robert, Robert back pa Buchi. E tin Freijin riba dje, ta dale bala mas dilanti, pero no mucho bon. E bala lo domina aki nan pa Jermaine. Jermaine ta domina Beckman, Beckman ta domina bala malo. Arton ta pasa kita e bala ora ku Clemencia ta bini ta comete un foul aki nan. Ja, Buchi di come hoy. Den half time, Ayrton su motor a sende. Kmen si su motor ta sende, tene cuidao mensen. Awor Fabio. Fabio ta bin ku buta bala pa Santiago, bala dun kruse, bala ta rebotá i nan ora ku Joffrey ta bira ta bira un tiro di skina pa ekipo di Real Rincon, butando preshon riba ekipo di Flamingo. Bo ta mira mesora no, e e kambio ta bin ora ei e konekshon ku ta di kustumber. Fabio na liña huntu ku Jaimrick ku ta ku ta pasa overlap. E tiro di skina ta bin haltu, kabesa bala ta kai bou, rechasá un bia mas, Vlei ta dale mas dilanti. E bala ta kai serka Wewe den sirkulo sentral, buskando ken e duna. E ta bria mas na banda, buskando ta Fabio. Fabio ta kabesá pa logra bala bon den tereno, kabesá un bia mas pa Papa. Papi Senia, dominá pa Freidjen, kabesá un bia pa Robert. Vlei ta bai bala, ta buta abou, ta kai mas patras. Ora ku Felix, no, ta Felix ta kore dal Vlei ta kinan, un. Tiro liber pa ekipo di Atletico Flamengo ku ta riba ku skore di un pa nada. Nos ta gana 49 minüt. Bala saka largo alto, kabesa pa Wewe. E ta butele pa Nathan. Nathan pa Ronde. Ronde ta lope bala bunito buskando ta Arton. Arton ta dale mas na banda. E mes ta kore ku e bala. Atenshon, e tin Clemencia riba dje. Ta bin ku un kruse. Bala ta bounce ta kai seka Fabio. Fabio den area penal. E ta ka bai bek. E ta dale den Jervin. Jervin Coffee ta pasa kita e bala. E ta kita kai. Pero e bala ta kai bek pa Fabio. Fabio pa Santiago. E tin ku bin mas patras. E ta perde bala akinan. Bon ku Coffee den plan di atake kontra golpe. Ora ku e ta kita bai bon hungando mas meimei. Ora ku Winklar Ramir ta pasa kita e bala. Akinan ta bai tin un karchi geel pa Beckman. Sigur sigur. Flamengo tin ku tene kidou pasobra atrobe bo ta gana. Trankilidat ta hopi mas importante awor ei ku bai buska un di dos karchi geel ku por bai bira un peliger un tiki no tiki no peliger hopi grandi awor ei pa bo ekipo mientras tanto ku bo ta gana un pa sero. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Awor nos mira na Robert ta tras di bala. Robert Frans. E cruce ta bin largo. Portero Arendel ta sali no mucho bon. E bala ta kai den pia di Fabi. Nan Fabi ta diria alto. Ki pura bo dos bia kaba ku mi ta mira ke portero di Flamingo ta drumi abou. Real ku oportunidat anto nan ta tira duru nan no ta trese trankilidat. Sagri gol. Wensley Anthony ta esun ku ta enkargá di bes esaki. E ta dal e bala duru, largo, halto. Ta den direktorio di ekipo di Real. Bala ta bòns pa kai den sirkulo sentral. Vlei ta risibí, pero e tin a mi riba dje. Bringando e bala ketu bai. Bala ta kai den pia di Santiago. Santiago pa Nathan. Nathan. Nathan pa Amir. Amir ta kaba e mas meimei. Saliendo awor ora ku Beckman tin ku kontrolá su mes. Beckman tin ku kontrolá su mes. Mientras tanto que bala ta sigui lora ketu bai. Awor ta Nathan ta abri bala completo pa Fabio. Fabio avanzando. Ta duna na Amir. Amir no ta domina mucho bon. E bala ta kita bon aki na pa Reina. Reina ke bala den su poder. Contra golpe di equipo di Flamingo pa medio di Fregen. Fregen, autor dje unico gol. E ta kita bela pa Robert, pero Robert ta bisa ele no. Bon ta pasa dja aki. Un pase largo aki na buscando ta Felix. E bala ta bounce. Rechasa pa Clemencia. Domina cu pecho pa Tico. Tico ta duna na Beckman. Beckman ta bay back pa Clemencia. Avanzando awo ekipo di Atletico Flamingo. Mas dilanti pa Weinster. Weinster. E ta dunele rechasa un beta dale Nathan ora ta bira un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Net net na liña kaminda ta parti e veld den dos. E ta sake mesora duna na Weinster. Weinster Tin Beckman kòrtiku ku ne. Nan ta hungando chikitu den ku otro. Wenzel ku Beckman. Korekto, ora tin infrakshon. Infrakshon kometé pa Remian Yanga. E bala sa kai nan pa Papi Sena. Papi Sena ta lade largu dilanti buskando ta Freidje. Kabesa aki nan pa Santiago. E bala ta kai Zeker Freidjen mes, autor dje úniko gol pa medio di pena máksimo. E ta buska modo di kita bai laga Santiago, pero Santiago ku un slide aki nan. Ta wande. Sí, klopt. Tiro di skina. Ami tambe mir'é komo tiro di skina awor ei. Freidjen mes esun ta bai esaki. Atenshon, e ta di peliger. Sinku hungador di ekipo di Flamingo den área. E kruse ta bin, e ta kai seka Reina ora ku tin infrakshon pa ekipo di Real. E bala ta wòrdu saká akinan pa Buchi. Buchi ta duna weba kòrtiku einan. Avansando Weber Martes. E ta bin ku un pase largo akinan buskando kinan ta Felix. Felix na kareda. E tin Tico riba dje, e ta logra di gana e bala, pero e bala ta sali na liña final riba di un saki di gol. Mientras tanto ku Cooks ta bai drenta tereno na lugar di Beckman. Un cambio ku mi ta magina mi pa e karchi, no? E karchi tambe, pero kon ku bai bin ami ta haña Beckman ta ta force hopi duro awor i mi ta haña jammer ku el haña e karchi sigur sigur pa ekipo di Flamingo. Cooks ta drenta, e tin ku hasi mesun trabou ku Beckman ta hasi si. Pasobra Beckman ta ta hasiendo awor un tremendo trabou pa ekipo di Flamingo, tantu defensivo pero tambe ofensivo. E tabata ta hunga hopi pero hopi duro riba e hungadónan di Real ku ta pone ku Real su wega no ta sali. Wen Cooks ta drenta awaki e tin ku sigui presta riba mesun manera pa asina ki stòp Real Rincon. Saki di gol. Ruwensley Anthony ta besta esaki, ta dale duro largo. Ta den territorio di ekipo di di Real. Ta kai di Franson. Franson ku un tiro! Peligroso ku ta buta Buchi tin ku tira pa saka e bala. Buchi ta tira un kabesa kinan pa trese salvashon. Sa net mi tin ke men, komo ke men Buchi tin ku tira? An kabes bo tin ke men? Si, no. Un tira un kabei nan si no, e un gana por ta peliger. Sa no, mi kere bo tin ke men tira sa di piu piu. E bala den poder di Wewe, Wewe ta risibe. Ta drentando riba e teritorio di ekipo di Flamingo. Ta perde bala ora ta dal un bala duro dilanti pero muchu pura aki nana di Cooks buscando ki otro Frejen. Awe bala ta kai den poder di Real. Santiago. Santiago ta laga gele pa Arton. Arton, Art, um, Santiago, Santiago ta bin un cruce, bala ta kai nan pa José Koffie, un ando to saliendo awor ta equipo di Flamingo, ora ku Arton ta tinka pia bon kite, saliendo awor ta equipo di Real pa medio di Arton Sicilia. Atenshon, e ta bin ke tiro! No pasó nada. Por poco. Bo ta mira manera ku ta Ayrton mes tin ku bai dilanti bai puro mo di Hisa su ekipo pasobra rato kaba sin un tiro riba gol pero Ayrton ta mustra ke tin su tiro djaleu tambe. Wendel ta saka e balon bia mas un saki di gol, e bala ta bounce y nan no tin niun hende, niun alma di Flamingo, dus e bala ta logra sali na banda ora di un saki di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta tras ku score di un pa nada. Tremendo publico Ryan, tremendo publico. Sí, Mi ke mi sa ta kere. pa durante halftime mas a yega tambe mi ke sa. Sí, bala den palo bentai. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Santiago ta bay sede dunele na Robert. Robos mas dilanti buscando ta Germain ora cu tin infraccion aki nan contra di Arton Sicilia. Nos hungando 57 minuut y mei. Pega un pa cero pa ekipo di Flamingo. E bala wòrdu krusá akinan pa Fabio, e ta kai seka Ronde. Ronde tin Clemente riba dje. E tin sa kara buska un kompañero. Remy ta kore pasa pero e ta keda ketu bai ku e bala. E ta bin ku un tiru! Teren públiko ei atras. Nada no a pasa, e partido ta keda unu sero ketu bai pa ekipo di Flamingo. Ora bo ta kere ta papa ta ken pero ta basta un par hende ta tira e tiro na altu larga i banda wee. Bo ta kere ta bientu? Tenshon di kai kuater. Mi ta kere tenshon di final pasobra nan ta den kai guarda rato kaba pero ta prome wega mi ta mira hopi bala asina altu. Sigui. Sa ke yega na un momento mi ta kere hoogtepunt. Bis'é na papiamentu pa mi Feliciano. Mand'é pa mi den app. E bala wòrdu saká mesora pa Anthony. E bala ta bounce, retòk ta wòrdu kabesá pa Santiago. Santiago ta bele pa Fabio, Fabio Irix. E tin kòfi ora ku kòfi ta dal e bala inteligente den dje pa e bala un saki di banda pa kòfi mes. Flamingo ke bala den su poder. E ta bira un saki di banda. Saka mesora pa Jermaine Weinster. Dominá. E tin Winkler riba dje. E ta toke mas dilanti buskando kinan ta Freidje. Freidje ta habri pia laki e bala pasa bai pero e bala ta bai muchu duru pasobra ta bai seka Robert Frans. Robert Frans na su turno ta dale mas dilanti. Kabesa bon akinan pero e ta kai seka Papa. Papa duna na Cooks. Cooks ta bria mas ta banda buscando ta Reina. Reina tin Yanga riba dje. E ta gubi mas meimei. Pasando e bala no mucho bon. E bala ta cay den pia di Arton Cicilia. Bringando e cuero. E tin Cooks den su banda. E ta core bai laga Cooks. Ora Cooks ta kita bon inga pia kita bala. Esaki Cooks mester a subi. No! Todo No! Akinan. Akinan ta tuf bala so. No, bo. Esei si no, bo. Pero nos ta mira loke refi no ta mira y nos tin cu respeta e decision. To ora ei un ta nada ke cambio riba Beckman a binsi Cooks ta subi un asina ke mi ta bisa bo avenochi. Sigur sigur. Nos ta ei akinan pa respeta e decision dje refi. E bala den poder waki di Arton Sicilia. E kapitan, e ta duna na Amir. Amir no ta dumi nuna muchu bon, pasobra bala ta kai pa Frejen. Frejen tabata einan, el a pasa yama tanke, ta kita bai, e tin Santiago riba dje. Awor e tin ku bin ku e kruse, e tin dos hungador di Real, e ta buska kon e ta bai laga nan, laga nos por mira. Frejen, e ta buska modo aki nan ku bala ta kai bek p'e. Frejen ke bala ketu bai ora ku tin infrakshon p'e ekipo. No, tiro di skina. Tiro di skina ta? Segun amo a komprondé. Ta kiko stra dikon una wara? Ora ku ora ku el a Ah, ok. bai Si, si, el kas bai e nan, sigui e e ok na. bon. Ora el a bai kap e bala anto el a bala dal den Amira, Amira ta pafui vèlt. Freidje ta esun di esun ta enkargá di bai hasi tiro di skina aki. Wilson ta bis'é bounty mas ku speed. En tempura. No, pa nan mitan. Atenshon, e kruse ta bini muchu altu, kòrtiki bou rechasá kinan pa mir. Bala ta bon sali na banda pa ta bira un sake di banda pa ekipo di Flamingo. Jeffrey Coffie ta esun na enkargá di bes si e ta si'e largu, buskando ta Weinster, pero Weinster no ta logra dominá e bala, bala ta logra sali na liña final pa bira un sake di gol pa ekipo di Real Rincon. Nan ta tras un pa nada. Nos ta drentando caba 60 minuut. Awor aki tur cos, tur ora oloshi ta contra di Real. Bala bon kita aki nan pa Benja Antico. Hunga pa Reina. Reina pa Vleit. Avanzando bo equipo di Atletico Flamingo. Cortico. Winster. Winster tin a mi riba dje. E ta caba e bek. E ta dunele na Papa. Papa Isenia. Anthony ta dale duro dilanti buscando Freidje. Na bala ta cabeza bon aki nan pa Santiago. Cabeza mabia mas pa Wewe. Cabeza pa Vlei. E ta bay mas mei pero e na ta kai den pina di Arton Sicilia. Arton Sicilia ta perde bala aki nan. Awor ta Papa Isenia. E tin Franson. E dune si correcto. Reina. Reina ta dale den curpa di Un aplauso pa Papa Isenia we mi ta bisa bo gai. Gai ki su kurason nos wa. E aña aki atrobe mi ta kere bisa esaki ta su aña wa. I ma ma a wak un a bala pa hopi aña kaba asta den su edatnan mas yong akinan na Boneiru pero pa ku edat ke tin anto plus gewoon e lokual ke el a bin ta hasi pa ekipo di Flamingo e aña aki gana of pèrdè ruman Papa Isenia merese elogio sigur sigur pa e kampionato ke el a presta e aña aki pa ekipo di Atletico Flamingo. Reina! Reina ke bala nos poder ora kita akinan pa yanga. Bala ta dal durante ora ku Clemencia no ta domina bala bon, pero un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Ora si pa Raymond Yanga, duro dilanti buscando ta Felix. Cabeza, e bala ta kai den pia di Rondo. Rondo, atención, e ta di peliger. E gol empate ta bini, e ta kapa ki nada, un tiro! Rechasa! Domina pa pecho pa Vleit. Awor ta ekipo di Atletico den Flamingo ta un plan di atake pa mira di Clemencia ku un pase largo buscando Freidjan. E bala ta bin, cabeza bon pa Santiago. No, enta offside. Si ta Paso ata refri para sega nos offside enta sigur. Si ta koe mi koe. El a bisa mane ku Freidjan a push'é. Tiro libre tabata pa ekipo di Real Rincon. El a wòrdu saka mesora pa Nathan. Nathan ku un pase pa Felix. Felix tin koffie riba dje, bringando e kueru. E ta duna na Nathan. Nathan mas na banda, awor ta Santiago. E cruce tin ku bin, ora ta bounce kai pa Anthony. Wendy Anthony, e tin Art, Fabi riba dje, ta disidi dale duro dilanti den tribuna, duna un saki di banda pa ekipo. A kore kuné largu mes awor. Si, si. Mientras tanto nan ta manda e doktor den medio campo kuminsá kalentá aki na ekipo di Real Rincon. Nada mas ku nada menos ku no ta Lacey Pauletta. E bala en poder di ekipo di Real Rincon pa medio di Arton Cecilia duna na Nathan. E bala ta kai awor serka Jamrick Santiago. Jaime Santiago ta bin ku un kruse buskando Ronde, e bala ta bounce. Ronde ta dominé. E tin Clemencia pero ta pasa el pa kinan pa Yanga. E ta kita belaga Clemencia. E ta bria mas patras. Arton ta abri pia lege pasa pa Amir. Amir mas meimei pa Arton. Un tiru! Arindel ta sali kinan. Ora ku kasi kasi Felix ta hera di konekta ke bala. Manda e gol. Si mi no tin era si Felix lo a conecta ke bala mes awor ta den posicion di adelanta. Anto e no mester nan no mester a fluit toch? So si e ta No, den intencion paso di bai toch? si, pero e bala ta wak ta den poder di Flamingo. Anto awor e tambe no lo combinando poco pasobra e voordeel awor locual cu si bo wak locual ke portero a haci e portero a distapa e bala lagu'e. Anto e ta ta matando tempo awor pero e ref a fluit. Pero en principio ta ta wardando un hungador di Real core bin riba dje pa asina ke piki bala ku man. Un pa nada partido ketu bai, nos hungando 65 minuut. Flamengo dilanti. Ora tin un infraccion aki nan. Tin ku bisa bo, Chafer ta sacrifica mente, curpa y alma pa su ekipo awe. Ora bai tin un cambio di ekipo di Flamingo. Y awo aki nan ta skit ba un chikitin subi un otro. Vlei ta bandona tereno aki nan. Esun ku ta subi kita Frans no? Si, esaki ta Joshua Frans. Joshua Frans. Mientras tanto e partido bai wòrdu wantá un momento pa Anthony Marafita di su keeper. Anto mi tin ku kòrda tur esnan ku ta skucha nos ku mañan Independiente ta bai enfrenta ekipo di Vespa, esei ta bira e último partido di Kaya kuater. Esun ku gana awenochi òf esun ku pasa awenochi ta bai warda mañan ki di pasa. E bala dominá akinan, e ta kai seka Amir, saka duru dilanti. E ta kai seka Felix. Ora ku tin posishon adelantá di Felix akinan. Sí, bo tin ku wak, pasobra bo tin ku wak, Felix a bisa si, ma ku e bala ora mi ta den posishon, pero Roman, si bo ta ta pará pafó, no, for e bala bòns bin, Bo ta ora wak mi ta kore sali. 30. E bala wòrdu saká pa kinan, buskando Jeremy Wens, e ta dominé, e ta kai pa Joshua, pero Nathan ta pasa kita efe dje, duna Amir. Amir wen klar, avansando wou ekipo di Real, buskando gol di empate, pero no muchu bueno, ta kai den pie di Papi Senia. Papi Senia ta bai bibí un tiru, ora ku Robo ta lesa e mente di Papi Senia. E ta pasa kit'é, e duna na Arton Sicilia. E ta kaba e bek, un pase bon hinká dilanti buskando Ronde, e tiru dun ku bini, ora ku Tico ta trese salvashon, e bala ta kai seka Fabio. Pero Fabio no ta logra tene bala, ta wòrdu rechasá dilanti pa ekipo di Atletico Flamengo tin un plan di atraka un kontragolpe. Duru dilanti ora ku Freja no ta logra tene bala, bala ta kai tene man te den un pianan dje portero Buchi. E ta un kele mesora kòrtiku pa Robert. Robert pa Nathan. Nathan ta avansá, birando bai mas patras. E duna na Robert, Robert Frans. Duru dilanti, kabesá pa ekipo di Flamingo. Rechasá un bia mas. Amir ta pasa kit'é den sirkulo sentral, avansando. E tin Joshua riba dje, ta avansando ketu bai ora ku Bon aki nan e bal ta kai seka pia di Rondo. Rondo bin ke kòrtiku pa Yanga. Yanga ta tira! Portero! Como ripará mesora si, e cambio na momento cu Joshua subi e speed cu Vlei ta core cune, Joshua no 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 ta bezig ta force coy ke men to Flamingo mester bai wak bon. Si. Pasa pasa el a sinti su lomba tambe Rai, ta tene su lomba ei. Joshua. Paso einan kòrda bon, Real ta bin por la goma. Ke ke manera ku e wega ta awor aki un pa sero Real sa ku e ta pafó di final. Kmen, bo sa ku Real ta bai bin, bo mester sòru pa bo mediokampo, bo defensa ta bon será ruman si bo ke mantené wega asina aki. Paso e trein bo ta purba bo bo purba mo di paré. Awor nan a subi un hungadó klave aki. Pauleta ta subi na lugar di Nathan. Anto e architekto ta pesei mi ta bisa bo. Real ta bai bin, nan ta ba un arma subi un arma. E bala mebor saka por Wendry largu. Ora ku Jermaine ta kita kai riba Wewe. Bala ta bounce. E ta kai nan seka Frejen. Frejen ke bala. E tin ku pas'é. No, e tin ku kele mas na banda buskando ta Reina. Reina den posishon korekto. E tin ku bin ku e krus, e krus ta bin kabesa pa Joshua, kaminda papa tabata suso. Suso, suso, suso einan. E bala saka mesora, buskando Arton Cecilia no muchu bon, pasobra ta kai saka Jervin Koffie. Koffie ta buska na papa. Papi Senia ta dale mas dilanti, ta dale den kurpa di Santiago ora ku ta bira un saki di banda pa ekipo di Real. Nan ta tras. Nos ta hugando 69, no? 69. 69. 6-9. Locual cu ami a ripara awor aki mesora ta cu mi ta kere e cambio, Papa Isenia a bay sinti mane e e ta sinti awor aki ke pa tuma rust. E bala den poder di Ronde. Ronde ta bela aki nan. Si. Papa Isenia ta sinti awor aki ke pa tuma rust, anto mi ta mira ke ta keda mas dilanti ke tin custumber ke ful e wega. Pasobra ful e wega bo no mira un dilanti, lo mei mei tereno defensivo. Pa ami esaki e tin e tin cu bay bek caminda ta ta. E bala den poder di Art. Ata mi ta Felix bisa bo. Soke cara! Ata mi ta bisa bo. Gol di Real Rincon! Na di 70 minuut, Ryan! Sabe? Ora bo ta besta, ah, mi ta mire kos ei ta bin sigui. Mi ta mire ta bin pasobra atrobe e meimei di tereno ku ta ta stabil pará pa ekipo di ah, Flamingo. Na momento ku e kambio di David Vlei ta bin, mi a mira un kambio di posishon, papia Isenia bai na liña. Mi no sa kiko e palabrashon entre nan ta ta, pero un buraku a habri kompletamente meimei di tereno di ekipo di Atletico Flamingo. Ku eigenlijk ta kaminda, eigenlijk Real ta ta purba bo di pasa fe masha ora, pero papa ta ta para nan den nan strop. Einan Felix un gadó masha poko bia ta faya e ocasionnan ei. E bala recha esaki nan pa Wewe, e ta kai serka Lazy. Lazy awor ta Arton ricibi bala den su poder ora ku Infraccion. Un cambio. Reina te abandona tereno. Locaria subi. Leocadia, Angelino Leocadia subi. Na lugar di Reina. E bala saca mesora waki ronda que bala den su poder. E partido ta embatá. E ronda ta pasa bonita. Meimei di dos jugadornan un Cooks ta drenta y ta tene sin salvacion pa equipo di Flamingo. Anto ke empate aki cosa bolto Ryan. Cosa bolto, Real Rincon ta den final. E bala saca pa Anthony domina pa Pauleta. E ta caba e laga Papi Sene avanzando den partido central di e veld. E wou bala tin cu bini pa Fabio. Fabio, Fabio ta le pa tras pa Arton Sicilia cu un tiro! Tiro no, Pero ta cay den pia di ponche. Amir. Amir, Amir ta bay back pa e jugador Santiago. Santiago ta bay mas mei mei, no mucho bon, pasobra bala ta cay den pia di Papi Sene. Papi Sene ta dale bala duro dilanti kinan buscando Jermaine, pero manera nos a bisa den cuminsamentu. Jermaine duna e bala den su pia, bo duna el aki e kore. E bala den poder di Robert. Robert ta dale bala duro dilanti buscando ta Fabio. Fabio ta na careda. Den e posicion caminda ta bira un tiki mas peligroso. E tin dos defensa riba dje ta dale den Jervin Coffee. 7-3 minuut nos jugando. Ora ta bai tin un tiro di esquina pa equipo di Real. Y e portero Henry Delta na suela tambe. Cora nos a cora tur nos hendenan. Mañana nos ta back pa e Vespo ta ben enfrenta equipo di Independiente. Tur esei akinan bo ta hé un ranká te final di nos mes. Mientras tanto ta bini un cambio den ekipo di Flamingo. E publico a lanta para tras di nan ekipo di e bario di Rincon. Ariba Jermaine. Zairek Merenciana ta subi na lugar di Jermaine. Hoi, m'a bisa hoogtepunt. Mi tio Cedric na Hulanda bisa mi esei ta punto culminante. Bo ta comprende di cu mi bo bay usa e palabranan na papiamento ruman. Te ora cu mi cabe bisa e coy ya un gata pasa bay mane cuatro bia caba. Mi lengua no ta lora asina no. Mirando cu nan ta atendiendo ketu bay cu e e portero di ekipo di Flamingo Arindel. Mira ke ta bay logra lanta bek pa sigui paso. Locual cu mi a mira tambe awor ta mi ta kere awaki sowiso Flamingo mester haci cambionan riba veld pero mi ta kere na momento cu e cambio a bin riba Japhet eynan mi ta kere sowiso paso e cambio riba Cookstein nan a keda riba nivel keda ataca na momento cu e cambio a bin riba Japhet eynan e ekipo a swak un tiki pero awor aki mi a mira cu papa ya caba cuminsa prepara pa bay dilanti paso e sa tambe cu mesun cos cu e ta defende mesun cos e por trece atake tambe pa ekipo di Flamingo nan tin cu bay shift riba riba veld awor. E kòrda ta bin saká rechasá kinan pa Freidjen. E ta kai serka Amir. Amir ku un otro un kruse. E duna na Santiago. Santiago domina e bala muchu duro kinan ta bira un sake di gol. Mientras tanto nan a e e. E Arendel a kai drumi na suelo a pidi kambio aki. I ta ken ta ta Winklaar mi ta mira Karel. No tira mi ta bira pa mi ku ta Karel veterano casi 50 plus of ta mi idea. Ken ta keeper di referee? Mi no ta mira e nomber griego. Merenciana ta esun ku a subi kaba, Cooks a subi kaba, Rojon, Karel si no, no. Makai. No ta Karel. Bulein, Bulein esei. Number uno, Bulein. Si. Galen Bulein. Mientras tanto ta tin un cambio tambe riba Jermaine Winster. Merenciana. Merenciana. E bala wòrdu saká pa Anthony. Bala kabesá pa Merenciana. E ta bounce kai serka Yanga. Yanga ta dal e bala na banda pero un sake di banda pa ekipo di Flamingo. E bala saka mesora kabesá un bia mas pa Yanga. Anto ora e Clemencia ta laga e bala sali na banda pa e mes bira sakel atrobe. Locadia, e ta verlenge pero e ta kai ta seka Wewe. Wewe ke bala ta dale duro dilanti buscando kinan ta Felix. E bala ta wordo corta pero e ta kai tok di bon pa Tico. Tico mas na banda, e done na Koffie. Koffie cu un tremendo partido awe nochi. Frechi ta bay ricibi pero bon rechasa kinan pa Robert. Cabeza un bia mas. Verleng di Papa Isenia ta kai seka Merenciana. Merenciana ta duna Joshua. Joshua Frans. E don el e bon pa Locade. Locade tin Yang ariba dje. Atencion, ekipo di Atletico Flamingo. Buscando un compañero, ken e duna? E don el na Josh. Josh busca modo di dale den Amir. Falta lora, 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 lora. Saki di banda pa ekipo di Flamingo. Na mes edicion ta bay ser saki. Joshua ta domina, e tin Lacy riba dje, bala ta dal malo den su mes pia, ta bira un sake di banda pa ekipo di Real. E partido a empata. Yanga ta bai esaki, e duna na Felix, Felix ta kabes'é mas meimei, bala ta kai serka Cooks, Cooks ta kòps'é pa Joshua, Joshua ta bai bali nan malu, rechasá, Lacy Paulette den kapia, bala ta dal den Arton, e ta kai serka Papi Sena, Papi Sena ta kita bai laga un, bai laga dos, den plan di atake, e ta bin pelea birando peligroso, Papi Sena ke bala, Isenia, Isenia, Papi Sena, den entrada den area penal, e tin ku bin ke kruse, niun hende. E bola ta bons kai serka e hungador Reyes ta bin ku tiru! Fragel, Fragel, Fragel Michel. Bala na bola di Wewe. E dun e mas meimei pa Arton Sicilia. Arton Sicilia ta wòrdu pará akinan pa Koffie. Koffie ku un tremendo partido awenochi. Saliendo awor ta ekipo di Atletico Flamingo Femenino di Papa. Papa ta kap bunita riba su pia lens. Drentando den tiru pa e ta bini pero bon kòrtá akinan pa Yanga. Yanga na su turno ta bala bon pa Fabio. Einan ta Fabio so avansando. E tin ku bin ke kruse. Kruse ta bin pa Rondo portero Pulen. Lei ta sali den situacion. Tanto refre kore bai check ku papi Sena wak si tur kos ok. No, papi Sena wei ta rosea, pero ora bo ta wak tambe e trabou ku el a kabia hasi, bai liña wei krusa, trek tres hungadó pa asina ke por a krusa e bala. Ta dos bia bo por hasi koi sigui trae otro manera ke ta trek asina, despues bo mester kue rosea ruman. Si, of nan mester yama bo Valverde ori. Si. E bala ta wòrdu saka na banda, saki di banda. Saki di banda bala ta saka pa Santiago. Rechasá akinan pa Tico, rechasá un bia mas pa Robert. E bala ta sali completamente for di stadion, pero un sake di banda pa ekipo di Flamingo. E partido empatá. Nos ta hungando 82 minuut. Ku empate aki Real ta den final. Bala saka pa Papi Senia. E cruce ta bin, e ta dale den Robert. E ta kai pa Arton. Arton ta un kortiku. E bala ta dal den referee y automaticamente, bala dal den rombo dje referee. Automaticamente e tin ku pari un gada. Sea, pero esei, esei si mi ta comprende. No, tu regla ta awor, ke bala dal den referee. Sea, pero ba mata full Flamingo su contraataque hoy si. E bala ta un cruce largo kinan di Bulijn, o Bulijn no, Santiago, y pero tuma un infraccion kinan di Felix. Ah, sorry, e bala desvia hoy, paso ami no mira e bala mane mishi cune si, pero en desvia. No, desvia, pero asina era que mishi, e no desvia of no, bo tin cu pari. Bo tin cu pari. Si e desvia of no, bo tin cu pari. E bala corta pa Pauleta, rechasa pa Anthony. Pauleta ta bula bai ta cabeza un bia mas. Bringando e cuero. Awor ta Koffie. E ta duna na Anthony, Anthony ta dale duro dilanti. Cabeza bon di Santiago, pero e bala ta cay tok den pia di Papa. Papi Senia ta cue Anthony bute abao, pero nada un pasa. Awor ta Arton Sicilia. E ta kita e bala limpi for di hungador, saliendo bunita, e ta bai laga un. Tocando awor ta Fabio. E ta bien mas na banda pa Felix. Felix, Felix, atencion, e ta bira di peliger. Ora ta bin kina un sliding di Clemencia pa trece salvacion. Pero di esquina pa equipo di Flamingo. E cruce ta bin. Un hende no ta logra di cambia bala su direccion, bala ta lora. E ta keda den tereno tok pa medio di Locadia. Locadia dale mas dilanti buscando kinan ta Cooks. Crooks tin Arton riba dje, e ta dale bala den Arton, e ta bira un saki riba ekipo di Flamingo. Mientras tanto ta bin un cambio den ekipo di Real. Ta cu piarte esun ta bay prepara pa subi. Kere esta bai subi pa Felix. Felix a draai dumi bou ei. Felix ta bek riba pia y e cambio ta bin. Ma mira cu ta pa Steven sigur. Corecto. Ryan tin tur razon. Autor dje gol empate pa Real ta bandona tereno cu un tremendo aplauso. Ba foi avion hinca gol. Goleador. Mi tin e semper Felix van Nistelrooy. Ese homber aki ta gewoon increíbel semper op nan ta bisa na e lugar corecto na e momento corecto. Anto un cos tambe di Gerard e ta ora un hungador tira e ta core tras di un gada. Cos cu hopi delantero no ta haci. Tende ki Jayo di, un tin cu dek, un tin cu hunga patras. Sa ke di banda pa ekipo di Flamingo. Clemencia ta seke cabeza, e ta cay den di pia di Freidjen. Freidjen ta busca modo di bay pero e ta keda den Amir cabeza kinan pa e hungador Clemencia pero no ta logra tene bala den tereno local ya, ta bira un saki di banda pa Real. E bala saca largo, cabeza pa Clemencia. Cook sa bay rechasa, e ta cay nan pa Freidjen. Freidjen, local di ke bala den su poder, e ta busca modo di kita bay laga Amir, ta bira un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Locada ta ricibi, e tin Yanga riba dje. E ta kita bay laga Yanga, e ta un e cortico pa Freidjen. Freidjen ke bala, ta busca den den e area penal, pero rechasa kinan pa Robert. Rondo ta domina. E ta bay, e ta keda ke bala ketu bay, bringando, e ta pasa bay, ora ta dale man di Clemencia, sin querer queriendo, pero bira un handsbal. Tiro libre pa equipo di Real. Partido empatá. Nos ta jugando 86. E bala saca. Cabeza aki nan pa Tico. Cabeza pa Arton. E ta cai seca Fabio. Fabio mal, pues e bala ta cai den poder di cos di Joshua, pero Joshua tambe ta perde bala. A bala ta bounce. Sali na banda ora tin. Ta klopt. Out bal pa out bal pa Real e da. Ryan, kòrda tambe nos tin e dos kumindanan. Klopt. Na e laatste wega no haya chèns di a duna hende. Dus. Dikon? Nan no ta tin hamber. Ok, laat nos bisa asina. Laat nos bisa asina. Tin hamber di otro kos. E bal na manera di ronda. Ronda ta bin mas patras e duna na Yanga, esei ta Raymond Yanga, ta bin ku un kruse, bala ta kai den pia di e hungador di Real, e portero ta sali! Esa parse un gol di peligrina. Bala saka, e ta kai saka Papi Senia. E tin Santiago riba dje, e bala ta sali na banda. No, e bala no a sali, bala entera ne ketu bai. Awor ta Raymond Yanga ke bala na su poder. E ta dale bala largo, buscando kinan ta Pauleta. Pauleta ta domina, pero no mucho bon. E portero ta sali, mal comunicacion kinan, bala ta bai un linea final, un tiro di esquina. Mal komunikashon akinan den Anthony ke portero Boulin. E cruce ta bin cabeza di Pierre ta sali na final. Jayo ta grita su hungadónan ki nan no tuma risiko, no mane ami ta bisa di un manera nèchi, pa no tuma risiko. Si bo sa ningun batié, batié, pero no tuma risiko. Paso den e recta final un gol di Bo a Flamengo comprende? e ta bira fafelo. E bala saca malisimo pasobra ta cay den pina di un hungador di Real, awor ta Pierre ta bren la banda pa Fabio. Fabio den plan di atake, atencion, Real rincon den plan di atake, Fabio tin koffie riba dje, ora cu e bala ta drenta bon akinan Tico ta dal e bala den curpa di Fabio pa e bira un saki di banda pa nan mes. E bala pa Santiago. Un ga cortico largo den buraco, pero bala ta cay seca koffie. Koffie ta dale mas grandi buscando ta Papi Senia. Papi Senia ta busca modo ki ta bai laga Santiago pero ta wòrdu bon folea akinan pa pare un gata. Bisa bo Eric Ryan ami ta mira Koffie si sigur den e tarima di e tresnan e wega ke longa awe nochi. Sigur. Fabio no tin e trabou fácil No, no, no. pa bai lag'é. I mayan Independiente ta enfrenta ekipo di Vespo, e ultimo partido. Ultimo partido di Kaya 4. Anto sowieso bo ta esaki tambe via di Bos di Boneiru pasobra nos ta e uranka te final. Sta yegando e ultimo minuut aki, wardando pa eigenlijk e borchi bai laira. Cuanto bo ta kere ta bin? Seis. Cuanto bo ta kere anto Cabucho? Tiki bo bo ta kere? Awor bo ta resa. No, no mi mudra bo cuanto bo ta resa pe. Seis minuut! Wak e fuchi. A tio. Ke fuchi su deseo ta ta bo tiki mas abou awor. Seis minuut mas nos tin pa bai. Mi ta makina mi ku nan ta bay kuminsa konta esaki si. Bo kuminsá ainda, pasobra kinan nos a pèrdè un minüt. Ey, koe ta yama e kos wak tempu, no ta, nan ta duna extra time, nan ta duna tempu extra di playing time òf un kos asina. Un nòmber straño, si. Esaki nos tin nos, manera nos ta mira aki, souiso kon ku bai bin, awe mi a bisa kaba, nos ta bai tin nos promé finalista. E bala saka largu. Kabesa, e ta kai seka kontra Merenciano. Merenciano bin ku un tiru Arton na tempu ta trese salbashon einan. E bala bon kortá duru dilanti. Awor buskando Ronde. Ronde tin Clemencia. Ora ku Clemencia ta komete infrakshon. Papa ta bek riba pia tambe, riba tereno. Pero liba ekipo di Real Rincon, nos ta mira Raymond Yanga. E ta lag'e pa Arton Cecilia. Arton Cecilia ta kortiku pa Amir. Amir. Amir ta dale bala mas dilanti buscando ta Cecilia. Arton, e kapitan di ekipo di Real Rincon. E ta kambia bala kompletamente. Kabesa pa Fabio. Bala ta bon sky. E tiro ta bin! Poste! E bala ta dale en poste. Bringando e guera bota Clemencia. E ta dale duro dilanti buscando Jover Coffee. Ku a bini e parti di delantero. Jover Coffee. Ora ku e ta bringando e bala e ta kita bomba e laga wewe. Locadia ora ku tin infraccion korektamente Giran. Pero e equipo di Flamingo. Nos tin ku bai seis minüt mas, nos ta na 92. Clemencia ta bin, un cruce, rechasá pa Lacey. Di dos rechazo pa Arton Sicilia, ta kai seka den Clemencia, Clemencia duna na Frejen. Frejen tin Yang arriba dje, pero que no ta logra tene bala den tereno. Saque di banda pa equipo di Real Rincon. Partido empatá. Empate aquí Real ta den final. Bala saca mesura largo. Cabeza rechazá un bia mas pa Amir. Cabeza pa Anthony. E ta bounce kai seca Fabio. Fabio ta dale mesora buscando aquí nan te jugador ora cu bon aquí nan e defensa di equipo di Mi Dios. El a scapa, oy. Sí. Ora cu Joffrey di sa bandera cu saque di banda. Saque di banda di Atletico. Bala saca. Awor ta Jervin ke bala. E ta kita bai laga un, e tin dos, pero Arton si ta kita bala fe dje. Bringando ke tu bai Jervin. Dunando tur ku tin. Un jungadornan ka bringa hopi pa ekipo di Flamingo awenochi. Bala mal pasa pero ta gana e tòg bon den pia di Emerenciana. Emerenciana ta bref mas abanda pa Locadia. Locadia un ke kòrti Cooks. Cooks ke bala den su poder. Cooks bèk pa Locadia. Locadia ta bin e ta lòp e bala ora ku. Ni awe, ni mañan, ni otro mañan. E bala saka mesora. E ta kai saka Cooks, e ta dal. Locard ta drenta. Bek pa ta dal den. Bala no a sali ainda. Cooks ta domina. E tin a mir riba dje. E ta bin ke cruce. Bala ta dal e ta bira un. Mira, outbal segun mi. Outbal mes? Sí, segun sí. Sei ta un kusje di Kevuch. Ruiz ki mester ta rayo. No, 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 saki di banda. Sabo. Un gador kana bai ku Confia mi no. Un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Frechi ta besi mes ora largu, kabesa aki nan, e bal ta kai mes be mes be. E ta bin ku un kruse, rechasá, tiru! Tong di kinan di Robert, atento! E bala ta bounce, Rondo ta bai e plat, e tin Clemencia riba dje, ta buska modo di kita bai laga Clemencia, bunita, ta bai lag'é tambe. Awor ta Joshua, e ta bai laga Joshua tambe, atencion, e ta leba. Ora ku Gol! Cante gol cu smaak swa. Leva, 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 leva. Gol di Rincon! Riordan Piar! Excelencia! Excelencia! Y laga tur hende keda ketu, ketu. Ketu, ketu. Scucha e publico. Dobla stoel, ban cas. That, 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 that's all, folks. That, that's all, folks. Anto, na mi parecer, ainda tin un karchi gel mester kai ku ami a mira. Sí, korekto. Korekto, korekto, korekto. Bo a mira ke refri ta hasi kinan? Mi sa ku refri otro hendenan a mir'é, ku refri tambe a mir'é. E gol ta pa di Arton, no? Alblief? Di Arton e gol ta no? No, di Riordan Piar, si mi no ta era. Riordan Piar. Awor aki mi ta kere ke algun. Ah, bon. Nos ta bai kinan esaki sigur sigur. No, no, mi ta bai riba tereno pa e wak ku mi ta haña chèns di papia ku un, dos, tres hende. Fresh, ya ku bo ta te aki, fresh. Bonochi. Awe durante wega yave, mi tin no di gaña. Mi a bisa gana of perde. Pa ami, biniendo for di ora den Juventus, despues Vespo, etc. Esaki pa bo ta ta un, pa ami sigur sigur, un di bo añanan magistral. E ta kaba ku un smak amargo den boka si. Ya, sigur sigur. Bon bon nochi Ryan, bon nochi abo televidente na radio escucha. Ya, nos ta lucha, loke no ta tin bo mester mira, nos me falta atrobe, pero ya, ta di sigui traha numa y mi tambe ta sigui traha pa tin mi sigui duna di mi banda. Awe sigur sigur prome ke gol a kai a bin e kambio di Javed a bin Josh meimei. Den momento ku Josh mei a drenta mi no sa ku abo a sinti bo di ey awor aki mi por haña chèns ku un luf ma mira bo bai na banda dis un segun mi yafe bo no ta ta ni dos tres minüt pero prome kos ku mi a sali bisa e motor di meimei di Flamingo unda ta para meimei e un chèns ei nan a pasa meimei pa empatá e kos ei pasobra sin gaña yafe Awe meimei ei bo a para nan den nan strop. Si esei ta parti paso den mi me den abo raya mi ta kere bai afo paso no no ta creando e chens tampoco ke men bo opta pa bai afo agal Josh am defende un tiki bai paso e ta yong e por kore bai bin bek box to box p'esei mi a opta pa hala bai afo pero ya la pasa asina ei mo di haci kabia na laira hon nos ta sigui. Un tin djesun papi seña tog? No, no, esei sigur ku no. Abo tambe ta e ganador di un di nos kumindanan awe, ke nos tin souiso, nos tin kadeu, nos tin shon i, mirando ku abo ta promé ku nos a saka un di e hungadónan di partido, kua di nan bo ta bai kuné? Ami ta wòri no. Kua ku ta ami bai kuné? Mi ta nabe esun shon i. Esei ta din. Bon yaf, ey, en ieder geval, ami tin noti, ya bo ta aki nan mi tin ku wak riba Ayrton. Kon abo ta kere e ultimo wega a influenshá bosan desishon ei? Pasobra mirando awe, laga nos bis'é, sin ku hungadó klave, karchi kòrá, e promé mitar bosan a dominá riba ekipo di Real Rincon kompleto, kimen nan di baina nan a pasa middelijn. Esei ta sigur. Bo ta mira ku souiso bo ta mira ku falta hungadónan klave. Anto bo ta mira atrobe ta bin parti eksperensia, yen komo gana man yòn, kimen Tur esei na un ròl, enton souiso e hungadónan no ta fala a pisa hopi. Si a pisa hopi, atrobe ya, ta di sigui numa. Bo sa ki mi ta haña remarkabel, Yavi? Anto, mi ta haña tiende ta bisa, No, e homber mester a yuda su bronan. Pero ami ta bisa bo, ami ta bisa bo aki, Ryan, hopi rèspèt pa bo kon abo a mantené bo kalmo, bo trankilidat, esaki ta mustra madures di hende hòmber. Esei ta sigur anto esei mi a bisa e gainan tambe ku nos tin ku nos mes nos a papia koi to plus nos a half time tambe nos a papia koi so nos sa ku e koi ta bai bira e kos ku el a bira anto atrobe ta bes mi a wanta e hòmbernan pasobra mi di den mi kabes ya kaba mi ta siguiente wega pasobra nos no ta tin nada di pèrdè den e wega ei nos ta gana tambe kaba te wega siguiente nos tin ku konsentrá p'e pero atrobe tur konta den mi man tur hende mester pensa. Ya, asina lo bai. Ok, Yafe, bo mester disfruta di kuminda, nos ta topa asina ei. Amo sa ki bo ta hasi, pero ya pasaba papia ku e rentirá ku selekshon, pero e aña aki Yafe bo ta ta sendé, ke men sigui asina ei. Ya, nos ta sigui traha. Bo ta wak ku e kite bira otro aña djos ki. Bon. Ok, éxito. Mientras tanto ku e ekipo di Real Rincon ta saludando. E ekipo di Real Rincon tambe fresh. Pasa un rato tòg si mi ta wardando riba Ayrton mi por entrevistá tambe sobre e e coach di ekipo di Atletico Flamingo. Fresh, mi tin no di bisa bo, ami bisa bo asina komo coach. Aña pasá nan ta bisa hè, no tin hè den futbòl, pero bo a hera. E aña aki riba pampel bo tabata tin un monster pa despues e para bira lokual ke ta para bira asina aki komo coach. Pasobra mi ta imaginá bo Komo coach, mi tambe komo coach, bo ta plania konforme bo hungadónan i awor aki el a bira n'e final aki kasi pa bo, bo por a plania mas pa e wega djawe konforme lokual ku bo plan ta ta na komienso di kampionato. Bon, prome lugar bo nochi. Un bon partido awe nochi. Ya, bo mes a mira, nos keeper a lesioná. Nos otro un keeper ta motibonan personal mester a bai afó ku famia, dus e no por ta tei. Dus nos no ta tin keeper, nos keepers trainer mes ta di dos keeper. Nos a bai saka bor Arendel bek pe bin. Hopi largu, el a hasi e trabou. Ora el a lesioná, nos keepers trainer mes di dos keeper mester a kai aden. Pero awe mi ta satisfecho kon e wega kana. Souiso mi no ta kontento nos a kai afó, pero un bon partido. Di ambos banda. Sin gaña manera mi a bisa awor y mi ta papia cu papi Senia, bosan ta tin e prome mitar completamente domina riba ekipo di Real Rincon apesar cu bosan ta ta falta cinco hungador clave. Correcto. Anto ta tin ya. E kambionan tambe na su lugá. Ta tin dos hungadó mas ku den warm up no ta por a mas. Manera bo por mira ku Haak Makai no por a bin, ni Rojon Michiel, Anita. Dus einan mi tin dos. Apesar di e sinkunan ku ya kaba no por ta tei, awe pa bo di malu bo ta tin dos tambe fresh. Dus e tin ku bai asina, e ta tin ku bai asina ei. Mi ta kontentu, nos a kue e treble, nos a kue e triplete pa yega final, pero nos a kue e triplete, nos a kue Bonaire Day Cup. Nos a kue kampion di kampeonato eskal. Anto nos tin bai drecha. Paso e meta tabata pa sali kampion di temporada di di FFB. Si no. Esaki atrobe e ta un hè bahera kon nos ta bai prepara pa otro aña. Bon awor Ki nos por verwagt di Flamingo? Bon awor aki ta ya ta tin un sosiego. Nos ta bai Cancun un ratu. Merecidamente Cancun, wanneer Dallas ta bai tin bai Cancun awaki anto ora bin bek tin ku bai sinta bek pa nos singa tur kos di otro mente fresco tur kos ku a pasa trae lomba anto ban pensa ku aki riba bo ta gana e wega. Exacto. Bon fresh in ieder geval Jave, pabien tog ke logro kon ku bai bin boso a sigui lucha te na final ku kon ku Basea boso a sòru di presenta i duna un magistral futbol den ultimo partido. Danki na abo Ryan, danki na bo si Boneiru. Anto spera di Flamingo otro aña atrobe. Nos ta ei. Si, asina ei. On, on! Mientras tanto nos tin e ekipo di Real Rincon ta serando oracion. Mi ta bay conta bosnan di e wega di mañan. Mañan tambe nos tin un wega. Esey ta bay ta Independiente versus e ekipo di Vespo. Vespo Mester di nada mas ku nada menos nada. Fast ku ta sin presenta mañan mes gana ah kiko riba da Mike? No no si ey den manera ku bo trabia ay no. Ey Vespo mañan si e keda sin presenta Vespo perde pa default Vespo ta den final. Esei ta sigur pasobra Vespa tin kuater punto kaba, bo tin Flamingo ku tres punto i bo tin Independiente pará ku sero punto. Kimen un kos nos sa, e aña aki e final ta Rincon versus Rincon. Vespo, Real Rincon, chuda bo tin ku wak mi dechi pero sigur mi reanima esei kaba na tempu pa asina ki nos ranka sali pasobra e aña aki por ta bon forwachtte, por ta si Pero e kos di mas importante ta e bario di Rincon su teamnan a sa di lusi, kore, yega te final. Anto e ekipo berd, ekipo blou versus e ekipo kòrá, esei ta lokual ku nos ta bai mira den final. Mi ta kere pa mi esaki ta bai ta tur, mi no ta bai warda mas. Nos ta spera bosnan mañan atrobe nun partido ku praktikamente bo ta bisa ta hu bai wòrdu hungá. Dis pa wòrdu hungá bo ta bisa un trainingswedstrijd, un wega di entrenamentu, pasobra balor e no tin mas. Pero un kos nos sa si, dia 28 di yüni, bo ta na Kòrsou, bo mester ta na Boneiru. Bo ta na Aruba, bo mester na Boneiru. Bo ta na Hulanda, e ruman bula bin yega, pasobra e final aki nan ta bai ta kayente. Ki dia ta e ultimo bia ku bo a mira Vespo versus Real Rincon anto den e gran forma ku tur dos ekipo ta? No laga mi tin ku bibi sa bo. Sòru pa dia 28 bo ta den stadion aki na ruman. Vespo, Real Rincon un ranka te final.